Dans le golfe de Bohai, en Chine, flotte un fragment de terre appelé Shedao. Autrefois rattaché à la péninsule voisine, il est désormais entouré d'eau. Shedao, littéralement, l'île aux serpents. Des crotales au venin mortel. 20 000 d'entre eux. Pendant une grande partie de l'année, ils n'ont rien à manger. L'été, ils ont le ventre vide et ils dorment. Jusqu'à l'automne. Pour des millions de passereaux qui migrent vers le sud depuis la Sibérie, cette île est une étape. Mais entre ceux qui ont besoin de se reposer et ceux qui ont besoin de manger, la rencontre va être brutale. À l'aube, les crotales cherchent les meilleurs perchoirs. Même cette modeste branche fera l'affaire. « 20 000 pièges prêts à se refermer sur les passerons. » Il faudra au crotale plusieurs jours pour digérer sa proie. Il doit exploiter au maximum cette opportunité. Il peut donc avaler jusqu'à 3 oiseaux, l'un après l'autre. La période d'abondance est si brève que les crotales chassent sans arrêt. Pendant 2 semaines, ils répètent la même routine meurtrière, jour après jour. À l'aube, ils gagnent leur perchoir et attendent que le repas leur soit livré. Lorsque la migration des oiseaux reprend, les habitants de l'île sont gavés. Tout au long des mois d'hiver, ils se reposeront.
Et au printemps, quand les passereaux remonteront au nord, ils feront à nouveau escale à Shadow.